Welcome to Ama-Fans Wethu TV. It's the DStv Premiership. Mamelodi Sundowns 0, Cape Town City 0. I'm joined by some fans. My brother, what's your name and where you from? Yeah, my name is Nkanyiso Kabela. I come from Springs. I'm falling under the Springs, Greater Springs. Yeah. Okay, Nkanyiso, what did you think about today's game? Yeah, this game, it was for training kuya kwi-CAF. Besizotraina la wonke amagame esiwadlala, it's a pre-season for us. Siyatraina la. Into engiyibukile today, our coaches no bayenze i-mistake enkulu. Leskimu esidlale ngaso kwi-coaching sport befuneke basibuyise. Number two, lo mfana lo uMaben. Yeah, ngabe bamfaka early lo mfana akhona ukuthi athole istamina, akhuthale. Ngiyakuthola. Yeah, into engijabulela kakhulu ukubona abo Cape Town City basidlalisa the way basidlalisa ngakhona. Ntuna khona into engiyicelayo la kwi Sundowns, abazama ukunikeza ama fans ethu ama membership. Yeah, lento ibaluleke kakhulu njengobona sinenkinga ukuthi ama supporters angeze e-stadium kakhulukazi. How can you be a supporter of Sundowns, i-team ethathe i-league six times in a row, but there's a fans who don't have membership? Uyayibona? I sound I sound kunomuntu ona 15 years asupport i-Sundowns, but they don't have membership. These things must be fixed because ayikho right. Ayiniki i-team isithunzi. Bheka abo-Chief bazodlala ngeyi-8. Le team igcina ukuwina i-league ngo-2015, but now uja-check e-stadium, bazama ukuya e-stadium labantu laba. Ngiyakuthola. Nokunye-ke engifisa ukuthi ama-team la ku-PSL awathenga ama-player. Yeah, ukuthenga ama-player kubalulekile. I think they see Sundowns ithenga ama-player, ikhipha imali. Khipha imali uzobona, faka imali uzobona, faka imali uzobona, but na-next season iligi sizoyithatha. Yeah, iligi sizoyithatha. Nokunye nje okumnandi ukuthi i-Sundowns isese kwi-quarter final, i-Stars izosifaka futhi naso. Yeah. But ngiyathatha. Yeah, but at the Nedbank, Nedbank too. Yeah, Nedbank, I need Kaizer Chiefs. Ufuna i-Kaizer Chiefs? Yeah, ngifuna i-Chiefs, baba. Final, yeah. Ku-Nedbank Cup. Yeah, kwi-Nedbank ngifuna i-Chiefs. I don't want Pirate. I don't want to beat the team all of the time. This team, I beat them three times in a row. They can't do anything. Much, too much. So Pirates iphume. Ufuna i-Kaizer Chiefs. Yeah, Chiefs ayize sidlale nayo. At least the Chiefs, if we was playing Kaizer Chiefs, it was be full. Pirate, the fans of Pirate, I don't know what is happening about Pirate. They got lots of players, but they are not doing anything. How many years Pirate they didn't take league? I don't know, brother. It's been long. Long. Since 2010, 2010, 2010. 2010, that long. Tony McCarthy, he leave Pirate and retire. They come to coach Cape Town City, they win cup. You see? Yeah, it's been a long time. Okay, ngibuyela kule yakho ye-Kaizer Chiefs ne-Sundowns. What's going to be the result? Kaizer Chiefs, Sundowns. Semi-final, Nedbank Semi. Nedbank Cup semi-final. Ah, we gonna beat them. Score, score, Our score is 3-0. 3-0. Yeah, now we are serious. We on the business now. Yeah. Even CAF, we need Wydad Casablanca because other team they are not give us A challenge. tough game. You see now, it's not a challenge, that one. Okay, my brother, about today's game, who was the man of the match? Ah, give my king. Woo! Themba Zwane, baba. Mshishi. Mshishi is the king of soccer at South Africa. As well as you can see at Portugal. The king is Cristiano Ronaldo, Argentina, the king is Messi. Messi. Yes, sir. We must respect Themba Zwane. If you don't want respecting Themba Zwane, Themba Zwane is the role model of the youth. The youth, when they see Themba Zwane, they see the quality player. The quality player. Yeah, the quality player. Even if the defender, if they see uThemba Zwane, hey, babaleka man. Abalali ebusuku. Ah, ulale noma ke noThemba Zwane baba. Akulaleki nakunoThemba Zwane. Blood pressure yakhuphuka. Hayi, ntona yazini into engithanda ngeteam yami. I-team yami iyawina, iyajabulisa, but umntwana okhule ozalwe ngo-2010 usafuna support i-Sundowns because they never see Pirate win i-league. Yeah, why not? Isimple kanjalo. I-league sizoyithatha 20 times. 20, the next 20, the next Yes. Yeah, i-league sizoyithatha. 20 times. Ayikho i-challenge ku-PSL. Ama-team afuna ukuthenga iplayer, faka imali uzobona. So which teams in particular ucanga ukuthi akufakwe imali mhlambe bazozama? I-Chiefs ayifaki imali, iyekela ukubhadala imali umuntu imali eningi. Quantity, iraka quantity. Yeah, i-Chiefs yabona manje, I saw Mdantsane, they said they sign uMdantsane. Uthi Eric Tinkler umjelasela akafunanga umfaka, but ngiyabona ukuthi Patrick Mayo and Mdantsane nalama defender abawasayinile. Mhlambe, but ah, mara not now. Not now. Yeah, but number 2 hayi wala ma team la manje. Thina sithatha i-league kusele 7 game, 5 game. Yeah. Yo, my brother, is there anything that you'd like to tell Mamelodi Sundowns supporters at home that are watching? Yeah, wonke umuntu osibhekile njengamanje, ngicela ukuthi abantu bakukhuthalele ukuya stadium. Ungana ungibona ngihamba ema-town uthi member, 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 you must go to stadium. Yes, sir. Support your team. Yes, sir. Ibalulekile loo nto, hamba estadium usupport i-team yakho. Hhayi ukuthi uma uye estadium uyagula, uyosupporta into oyithandayo. Njengoba usuke usibona sila, sizosupporta i-team Homegood. ewinayo. Yeah, i-team ewina njengale you need support. Yes, sir. I think wonke umuntu oyisupport eSouth Africa afuna support i-Sundowns, why not? Thank you very much, brother. Ngiyabonga, baba.